Ata tudoù, penaos 'mañ kont ur blijadur eo adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sadorn vintin. Kinniget e vo deoc'h hirio daou deulfilm bet savet gant Bastian Gwilhoù, sevener ar C'houerc'had. Tuchantik e vo diskouezet deoc'h gwallzarvoud ar Fisel, met kroget e vo diouzhtu gant poltred ur c'hlañvdiour deus Enez-Vaz. Mont a ra a di da di war varc'h-houarn da bareañ an enezourien, da frealziñ anezho ha da gontañ kaoz ivez pa vez ur weladenn bemdeziek hirgortozet gant lod hag a ra vad da bep hini. Kinnig a ran deoc'h diouzhtu neuze mont da heul Bastian Gwilhoù d'ober tro-baz Alan Abgrall. Salut Laurence. Salut Alain. Ça y est, t'as senti le café. Voilà. Bon. Bonjour. Même pas peut-être. De... Eau gélifiée. Eau Là, je lui dis maintenant eau gélifiée, Tout le eau temps. gélifiée, c'est ce que je lui dis. La sous-cute, tu piques dans le bidon toi Ah oui L'astuce, c'est vraiment de commencer doucement pour que l'anesthésiant fasse effet. Il y a un INR qui est prévu cette semaine, mercredi pour lui, contrôle. Alors il me dit ah, peut-être pas parce que je vais manger de la soupe aux choux et que ça perturbe mon INR. Eh oui, eh oui. Donc on va peut-être attendre un peu. André, mont a ra abaoe un devezh all, ya? Ez zo bremañ zo bet operet pe non, pas c'hoazh? Deiz Ya. N'out ket inouet ger c'hoazh? Non? Nann. Non pas mont war vor da besketa. Te zo un den der ar mor, hein? Ah, war an dour, ya. Mes a goustadig, hein? N'eus ket poan. Voilà. An dra zo war an estakad, non? Estakad, ya. Ya. Ouais. Va dad. Daou poa, quoi. Gant da zad. Ha me oa war an breton. Ya. Ha va zad oa war an étoile filante. An étoile filante. Ha goude va vreur, quoi, Guy. Ya. Ha Guy zo bet war Guy zo bet war an étoile étoile filante? filante, ouais. Ha neuze, Guillaume, mont a ra mat? Mont a ra. Devezh mat dit neuze, hein? Ya. Non, te zo lenn ar gazetenn? Ya, Ya. un, un tamm keloù ar journal, quoi. Ar journal lavarez-te, ya? Ah, ya. Bon, me zo vo da azezañ, hein? Ya. Kichen ar rannout, emañ vo lakaet aze. Ha neuze penaos 'peus paset an noz, neuze kousket mat a rez tav? Kousket mat am eus aze. Un dervezhioù pa labouran re, bon, santan du-se war hein. Ah ya, ar gein, hein? Surtout pa vezan Pleget. Pleget. Ouais. Ha pa vezemp ober neuze ar bizhin, an taoli, hon doa teir bladenn da diskargañ evel-se. Ah ya, teir? Ha teir, teir bladenn ha deir donell à peu près. Ar bizhin-se a veze kaset war ar plouenan gant ar bagoù kreuz ivez quoi. Ha ya, pa vezent serret. D'ober Ya, tren? ya, d'ober tren. An deus graet evit an dra. Mo-se peus poan gein bremañ. Ya, ya. Ma Guillaume, echu, louzeier a-benn warc'hoazh. Ah, a-benn warc'hoazh, ya. Ma peus poan gein, goût a ouezez peus ar re all da goumer ivez, hein. Ya, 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 ya. Bonjour Alain, vous croyez aux aout emaout Ya. Mont a rachen o-unan da gêr? Ya, met kemeret a rafen o amzer. A-benn hanternoz, quoi. Bet, pas betek hanternoz marteze, met betek an noz, ya. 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 Ha te peus da labourat c'hoazh forzhik? Oh ya. Te zo yaouank c'hoazh, Ya, non? mais bon. Gortoz, ya. Hopala, taol evezh, hein? Ne, ne ra forzh, tre ma choumo un tammig yec'hed. Met diaes eo ivez kerker ma'z eo an traoù amañ. An douar zo pase ker ivez, an tiez ha tout zo. Kement tra zo a zo reger setu bon Ya, ya, ya. evit an dud yaouank n'eo ket gwall gourachus quoi. Non, non, sur eo. Estreget labour-douar petamant mont da besketa eus ket kement-se a labour evit an dud yaouank. Bah non, bah non. War-dro an touristed? Ya, goude an hañv quoi. Ah non, seulement, ya. On va aller dans la chambre maintenant. Oui. Hein? Allez, Oui. deomp. Deomp da Landeda, non? Deomp da Landeda. C'est ça qu'on dit, non? Pavé d'armour dans Nuel, là. T'as jamais chanté ça? Non. Alors, moi, je sors pas, Alain, comme toi. Toi, tu vas partout, toi. Moi, je sors pas du tout. Voilà. Gortoz, gortoz. Amzer zo. Oui. On a le temps. Oui. Comme tous les jours. Allez, on va lever les bras. Tu vas enlever tout? Ça, c'est derrière, hein. Bien, chef. Tiens. Ah, oh, t'as mis les deux pieds dans le... les deux pieds dans le même sabot, là, Anna. C'est froid, Anna, hein? Oui, c'est froid. Est-ce que ça te fait du bien? Ah ben oui. hein. Ouais. Ah ben oui, ça fait du bien, bien sûr. Ah, la clé du paradis. Est-ce que c'est la clé du paradis? Ouais? Non? J'espère que non. Hein? On va aller voir comment est la mer, Anna. Viens voir si elle est haute ou basse, non? Hop là, la mer a disparu. Attention, de pas tomber. Ah ouais. Au revoir, Anna. Au revoir, Alain. À bientôt. À bientôt. Kenavo. Kenavo Hervé Chal. Ya. Salut Michel, bonne soirée. Bonne soirée, bonne nuit. Bonsoir. C'est Elisa. Elisa, cherche-moi des poux dans la jungle de tes cheveux. Alors, Attends, mais écoute Elisa avant. Elisa. Elisa, Elisa. Allez, tu es bien? Un petit effort encore, on y arrive, Agnès. Ah, ton chat a encore détruit, défait ton lit, Agnès. C'est le chat d'Iran. Attends, là c'est un peu chat cavalier avec Agnès. Tiens, voilà ton chat qui arrive. Tu l'appelles? Allez, hop. Voilà propre. Oh là là, on y va. Tu respires bien fort, Agnès, on y va. Ça y est, c'est fini. Est-ce que tu as eu mal, Agnès? Bah voilà. Elle blaguait. Voilà. Tu as Natacha. Donc la petite consigne, comme tous les soirs, les animaux, les compagnons, tu vas les mettre de ce côté-là aujourd'hui. Hein. Chaton va dormir. Youp. Bon, contente de ta journée, Agnès? Alain, c'est un coquin. C'est un coquin. Alain, Ya, ya, patat. Alain, c'est un coquin. Per zo Banen den an eo a brid, ben oa un tamm brid. Per zo An more, Fous a liorzh o sellet e c'harr. Coquin, coquin. Per zo fous a liorzh o sellet e c'harr. Vagoù Alain, Ya, ya. Oui. Deiz mat Marie-Rose. Mat ar jeu ganez. La distinguette. Distinguet. Voilà, allez. Kousket mat peus. Ya Ya. Allez. Une Hervé Chal adarre, hein Allez, chachit kre o alen e bremañ. Peus ket bet re boan Non Allez, echu déjà. On va peut-être appuyer un petit peu encore Marie-Rose, hein Bet a peus d'ober richaud er mintin neuze. Oh, Mont da gerc'h lez. ya, Ya c'est tata. Da welet tatan neuze. Aïe, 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 aïe. Allez Marie-Pierre. Jean zo en Abostol. Là, ça sera son tour. Oh, Marie eo. Ban e goet beken, Marie-Pierre. Marie-Pierre. D'abord n'eo ur boetik mat, non Ah oui, oui, oui. Ar c'est- boetik, combien de sucre là Trois. Ah, c'est pour ça qu'on te fait la recherche du diabète là aussi. A Jean penaos mañ ar yec'hed ganez a voe bloaz paset ou pe e blo e blomañ oa bet hein Un tol divalo hein Pa oa bet Tout, tout brao. Hein Tout brao. Tout brao. Lahe, lahe. Digoret. Chañs oa bet memestra hein Marie-Pierre, yahe. Ya, en vrai. Son ange gardien, n'est-ce Ah pas bah tu vois. Pren em gavet evit gallout bet div peder segondenn. Ya. En ec'h. Ah ya. Hag o lavaret din, serret an nor. Ah ya. Serret ar ger. Piv peus gwelet du an eus Sant Per neuze pe non Per pe pe Per, Per pe Jakez, Paol quoi. pe Jakez Ah, ket. ya. Me daou a yoa, Ya. serret an orojou. N'eus Ah. ket echu nervez. Oa ket plas, Jean Prigent, hein Distro da welet Marie-Pierre. Ah bah tu vois. Gwelet peus. Ah, ya. Pegen brao ar petra fez lavaret ar leven, non, l'amour, comment on dit l'amour en breton Je sais plus non plus. Ah, Garantez, non À 40. Garantez. Peut-être. Voilà Marie-Pierre. Du, Tamm du, bara bretik. du pain trempé dans le café, puis je mets du lait, puis voilà mon. Et, et mon un petit joli déjeuner. bol, hein. Et tu vois, pas de matière grasse du tout. À l'aise, memestra, non Il y a du lait. Voilà. Dont a ra. Voilà. Ha petra peus soñjo war richaud neuze Nebeut a dra. Nebeut a dra. Ma vez glav. Ma vez glav, hein Chom en aorik. Ya. Dea oa amzer brav. Amzer Hein gaer, ya. Ya. Evit kaout ar rezultat, dre post pe dre internet Oa post. Peus ket internet N'eus ket internet. Ya, ba, me zo pevare generazion war ar vro. Ah ya. Va za... E roc'h. E roc'h. Mhm. Va za ku ya deus a Zantek, gant e familh da vro. Ah ya Da labourat er vro am oa. Va za ku en doa div roc'h hag erbrug. Ya. Hag on deus tout ar war a... War an atan, quoi. War an atan. Ha hag- koumanant vez avaret amañ, non Ya, ya. Mhm. Koumanant, wa. Koumanant. Mhm. Ha lod all zo deuet da Santeg Ben ya, Kabirch. Kabirch oa Santeg eo? Seite. Aha. Dirou. Ah ya. Saout ha Gleder. Aha. Gleder c'est Viril. Ya. Meur a familh a deu goude da vro, quoi. C'est vers 1850, 1860, quoi. E rez an dro da benn ha goude kavet Gwague, e Porzh Bihan, Porzh Don, Porzh Mallog, Porzh Kabou, ha goude an Oven neuze, an Oven, roz Bilvidik, Porzh an Iliz, Porzh al Liv, Enez Mouton, là, Enez Porzh ar Bagoù, Porzh Karnok, hag amañ pus ar sarpant zo un tamm war he Gwelloc'h an traoù ganez bremañ, non? Oh, Ar yec'hed. Ar yec'hed n'eo ket re fall. N'eo ket re fall. Non, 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 ar yec'hed zo. Ar yec'hed zo mat. Giz ar po yaouank. Re zo evit an diabet. Diabet. Diabet peus tapet ivez neuze. Oh, n'eo ket n'eo ket meus tapet ganen, int eus paket ac'hanon eo. N'eo ket me en deus paket anezhan. An dra zo da gomer a-benn al lein, dezhañ noz, ha warc'hoazh mintin neuze. Hein? Warc'hoazh mintin. Voilà. Eus amañ emaout aze, er amañ, ya. Er medisin zo ivez. Ya. Bon, bah, pet petra c'hell kentoc'h. Petra kaeroc'h. Petra eo kaeroc'h, ma don a difficile. Peus ket c'hoant mont da vevañ e Rosko pe e ah, Kastell-Paol? Non, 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 non. E ti ar re gozh? Non, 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 non. Non? N'avoir ket, hein. Ouais, c'est gouezet, hein. Mais ez int ma vezent obligé da vout, mais autrement, oh non. Non, non. E Kelkoulz e vez bihan amañ, evit tout an dud, Bonjour Roland. Comment va ce matin? Bien dormi? Agnès. Guillaume, labourat maout. Ya. Kenavo davon neuze, hein? Ça bosse les gars? Bah oui. Labour zo. Ah bah ouais, avec ce temps, hein. Bon. Grâce douée, hag en e garantez, goude pred ar maro, gant joa me a gano, torret e vajadenn, ha me liv da gristen. Jezuz pegen bras eo, plijadur an ene, pa vez e gras Doue, hag en e garantez. Et quelle était la chanson de votre frère Martial? Opium. Opium. Opium, parfum de rêve, fumée qui monte au ciel. C'est toi qui nous élève au paradis artificiel. Je vois le doux visage, les yeux de mon aimé. Parfois j'ai son image dans un nuage de fumée. Dans le port de Saigon, il est une jonque chinoise, mystérieuse et sournoise, dont on ne connaît pas le nom. Et le soir dans l'entrepont, quand la nuit se fait complice, les Européens s'y glissent, cherchant les coussins profonds. Opium, parfum de rêve, fumée qui monte au ciel. C'est toi qui nous élève au paradis artificiel. Je vois le doux visage, les yeux de mon aimé. Parfois j'ai son image dans un nuage de fumée. Soin. Olé. Olé. Voilà Dédé, ça a été? Oui. Bien, bien, bien. Tchouk. Marie, je te dis salut alors. Oui, Beau bon, travail. bah merci Allez, Alain. kenavo Et warc'hoazh. voilà, bonne fin de tournée, à demain. Salut Eugénie. Mont a ra mat. Ya, kenañ. Distinguet. Allez, kenavo dit. Kenavo. E penn-kentañ miz Meurzh e oa bet dalc'het e Bruz prizioù dazont ar brezhoneg. Evit rann an oberennoù klewelet e oa aet ar maout gant Bastian Gwilhoù evit e deulfilm Gwallzarvoud ar Fisel. Kontañ a ra planedenn Jeannot Flageul, dañser fisel, bet drailhet gant e draktour. Kinnig a ran deoc'h sellet pe adsellet ouzh an teulfilm fromus-mañ. Soñj am eus ar 27 a viz Mezheven 2009 an hini. Un endervezh brav ha sklaer. E oan o troc'hañ voenn evit bouetañ ar c'hezeg. 'Meus ket graet ar pezh a fanke peogwir ma gar a zo tremenet dindan rod-dreñv an trakteur. Diframmet eo bet an dargreiz a-boan 'meus bet kollet ma gar. Memestra ne oan ket evit fiñval. En em zougen a rin gant ma divrec'h. Digaset en-dro an trakteur 'ba'n toull-karr. Lac'hat ar c'heflusker galvet ma mignonez. Ne oa ket amañ. Ma mamm a zo erru en ur redek ba plac'hoc'h ma mab, ba plac'hoc'h ma mab. Ar bomperien zo deuet, diskennet ac'hanon deus, deus an trakteur. Gast ahat e oa un tape fall aze. O tihuniñ an deiz war-lerc'h on bet operetaet 'pad an noz. Digoret, adgwriet, adsterniet. C'houarnaj o tont maez deus ma c'horf aze e oa nerzh ennon. Droug evel-just, poan evel-just, met nerzh bev bepred. Ne oan ket penaos flastret, ne oan ket nann, bev. Chom a rae an tan ennon memestra ur seurt ya, en oalad ne oa ket en oaled ne oa ket marv an tan. Et pas de bilou. Là, ça va non, non, pote. C'est rava là. Ya. Allez, ça. Pad tri pe pevar miz on bet en ur gador ruilh aze, met e soñje din a-benn tri miz, hopala, me vo war ma za. Tamm-ha-tamm eo am eus komprenet ya. A-benn ar fin eo bet ret din gwerzhañ un ti-feurm lec'h ma oan. Lak a rez amzer memestra da gompren ne ver ket barrek ken d'ober un dra. Allez. Se vefe brav, hein, mont warnañ. Nerzh-war zo eno. Oh Ya, mestra. Santout e veze div segondenn a-raok. Santet 'vez ar c'higennoù 'n em stennañ. Ur marc'h gant gwad ennañ. Ur marc'h pemp ploaz ganet amañ. E vamm oa ganet amañ ivez. Labour sevel kezeg. E dad oa Oh Happy Day. Ha setu eñ 'moa lâret e vefe Be Happy neuze. Salut Jeannot. Ah, salut. C'hoari an traoù. An amzer zo bras sklaer. Hein. Kousket ma oa peus benoz. N'eus ket da glemm. Doare pato, ya. Mais on eus ket ober, no, met trawalc'h zo bet jaloux me. Kouzhin plien doa 'vel c'haromp. Da branañ tomm, on oblijet eo. Ma secteur Pyrénées oe. Oa separasion deus an daou. An dañs fisel oa ban tu ma c'hoastred, me leze groñwel. Ha an dañs plin hezh a pianeen gant-se. Donc ça plon an tu leze. C'hwi zo bet dañser mat ivez? O kombat ya. Ya ya. N'on ket ket war he zal ma hent Met plij a ra se din. Ha me plijet se ar re yaouank se tañsel tout. Ah ya. Se vez kont. Ha jeno eo bet un mestr eo de se. En e gounid o c'houchet. Konkour eo. Ya. Malheureusement n'eo ket war e dañsel Jo, Emat. Ah, Théo, mat an traoù? Ya, mat a Ya. Hop. Ya, mat oa, mat oa. Ya, ya, ya. Robert. Or, oc'h en em astenn un tamm. Astenn a ra ma Ah, c'hein ya. a-wechoù evel-se. Ba, n'eo ket fall, Théo. Ah, penaos e vo? Mat eo? Ba ya, nac'h nac'h nebeut, evel fankañ. Lemm, distaget mat. N'out ket na kamm na ret, gwell aze evidout, 16 vloaz. Ya. Marteze teir ur maout peogwir oc'h ur boc'h. Ha mat 'vo ket ganin c'hoazh. Non, Zo mais ket ganin bon, c'hoazh. non, non, mais bon, n'eo ket ret eo mont da zañsal, ha ret eo Ya, ya. kemer plijadur. Ya. Hag ba 16 vloaz, mat eo. Ya. Ya. Ya, dont a ra soñj, boa pell zo 'moa ket bet dañset, met kontañ ar pazioù, ya, setu hervez an ton, heuliañ an ton. Ne vez ket skoet war al leurenn, met skañv a chomer bepred. En un doare lemm o kas ho treid betek er rec'h, met en un doare skañv quoi, plijus quoi. Ne vez ket jachet se, met kentoc'h se vez santet, se vez bevet, setu. Ne vez ket striv, fin, ret eo strivañ memestra peogwir tamm-ha-tamm e teuer da skuizhañ ivez. Setu ur c'hempouez, ur gwir kempouez eo. War-lerc'h e tremen mein Valzon hein. Non, mais ma c'est un peu son tour. Ah ya. Voilà, me. N'eo ket fall anezhi. Mat eo. Atao pizh gantet. Ah ya, mais pas. Da peseurt tu Disse, ya. Ah non. Non, non, non. Dieu bet disse Ah non. Modem. J'ai dit. Ah ya. Ya, disse. Ban tu Ya. Bon, lakaet vez ul laonienn just war beg an anv. E fisko maeta de henei maga to taulin hendel grino. Ah ya. Ya. Ah ya, n'o ket just. He da hegat mel min mot. Dre lakaet beg ma biz ban Ya, ya, daon. met lakaet ket biz ban wan an. Non. Ze rinket. Non, non. Se eo traoù a vije bemdez, bemdez impliet benvioù-se. Ar benvioù-se, Ah bah ya, d'ar mlec'h vije droch d'ar mat. Chom da sell zo un dra, met ober zo un afer all. Ah ya, n'eo ket Da mamm eus Klena, n'eo ket brav o tigresk morzhel hag an anvor. Mais ma dur. Ba ya, dur. Tapañ taol eo. Hag an taol n'emaon-me. Non, non, non. Evel, evel zo, evel ar amañ e peogwir Armand Robin e yezh gentañ a oa ar brezhoneg. Skrivañ a ra ma yezh kentañ, c'était le ficelle. Da lâret eo ur seurt brezhoneg cockney, ur rannyezh amañ. Mon père, je vois bien que je me suis trompé en voulant devenir un poète, un lettré. Je n'ai réussi qu'à me fatiguer et qu'à tournicoter, tout brouillé. Je suis allé plus loin qu'à nous il n'est permis. On m'accable de haine et de raillerie. Où je suis né, j'aurais dû rester. Tous ont eu raison de me châtier. Aujourd'hui, si tu venais, tu me retrouverais comme cette faux que tu as laissée hier soir dans des herbes obscures et se souvient très frais d'avoir sous tes doigts travaillé. Voilà. Azama. Ben petever jemener dem zi de labourat Ben petever jemener dem zi de labourat Ben te je kreisti on la de le lan dire le tron la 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 le dans vi je boire mat Ben ba vi je kreisti on la le dans la le on la le dans la le dans vi je boire mat Non entrien barzenti bonsoir en noelaret Non entrien barzenti bonsoir en noelaret Di gourmand au pic Non entrien barzenti, bonsoir en noelaret. Non entrien barzenti, bonsoir en noelaret. Ha goulenn gant er e goz la la de le la dire le tron la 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 le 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 o ma wen war o yehed. Ha goulenn gant er e goz la la le la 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 de la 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 ma wen war o yehed. O fe ya zur met an engo so ya hon brasa bihan. Na go ya zur met an engo so ya hon brasa bihan. Di dost et a chemenera la la de le la de le tron la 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 di dost et da lentan. Di dost et a chemenera la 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 di dost et da Dan di dost et a chemener, di dost et da lentan. Di dost et a chemener, di dost et da lentan. La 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 di da da le la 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 da da le la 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 N'eo ket fall. Plijadur vez o kanañ Bon, mais memestra. meus gwac'h a se putain bon Plijadur vez o kanañ memestra. Kanañ zo un dra vat. Un ra vat, se ra vat, setu. Raket drouk, non. Raket drouk. Drouk raket. Mais non, mais gwir eo. Pire, pire peus duel dansal ficelle ui de vech tchantañ. O tud oan ket danserien, ne? Ja, ma zad on danser mat. Ha mamm oa deus bro ficelle ba Groen, deus Tregorn. Ah, o tad oa da ven, neuzen. Deus Pianeen. Ah, ya. Deus Pianeen, ya. O, ma zad oa digourdi. Je pas hiout ha tout an traoù. O ya, ha kanicher an tamm bihan. Ya. Mais c'est à tout an traoù-se ha de hui. Ya, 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 ya. Ha se je merc'h yaouank sa paotr vize solid quoi. Ah ya. Ah ya, ga. Ka se zo stern an dañs ficelle. Ah ya. Ah ya. Ga. Ba ya, ret eo bout lemm, bout soupl, bout Ah ya, just. gweon. Ha chom dezhi da plom. Ah ba ya. Kemeus real a ra desket e rez divioc'h. Ya. Vi zijn derc'het ma Ba, an uvel a vanke, quoi. A veze aes, te. Ha lod, lod hep ar soier, ha n'omp Ah, ya. ha n'omp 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 staget deus deus an treust Ah, ya, d'accord. deus un doub Gant, gant div gorn. Ya, gant Ah, ya, ya, ya. Ya, mais... Ah, mais c'houlenn ket bout duelt, hein. Ah non, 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 non. Pas bout duelt. De houche, j'ai graet bep somm mod, hein. Même dans ses propres, ya, de houche, ya. Be meus bet tammoù prijañ de houche. Mais o vezo juj an latin, ben c'hrio mat ta. Jeannot, ouais. Jeannot, ouais, ba concours an me, ouais. Ha Jeannot ne bet an prix me bet, mais me oa kontant. N'am boa ket dañset 'voe tost eizh vloaz zo. Ma zroad dev, ma gar dev amañ ya oa skañv, gwevn ha lip kwa, hi. Met an tu kleiz ne ya ket hag penaos un afer a dreuzkas tredan kwa, neuronioù hag a zo bet hag a zo bet troc'het diframmet an traoù hag bon setu bon ne ra forzh ar vuhez a ya forzh chañs 'm eus da gaout gallout a ran kanañ bremañ se a vefe brav met fenoz n'am eus ket kemeret plijadur ne oa ket dreist an traoù 'viton ne oa ket c'hoantiz ne oa ket al lusk ne oa ket dañsal fisel da betra lodenn tremenet eus ma buhez bon ba dañset 'm eus quoi. Ya, ne rit ket ken. Amañ emañ ar vamm. Ar bloaz-mañ eo al liv melen d'ar rouanezed evit goût o oad. Plij a rafe din labourat ha marteze hanter amzer petra vo evel-se hein, ya klask a ran, klask a ran. Met labour n'eus ket 'benn ar fin ivez. Met un ti-didiriñ a chom ur raktres reizh. Koulskoude am boa raktresoù brav ha ker ha respontet zo bet din gant servijoù ar Stad n'heller ket ober dre doujañs eus an natur ret eo mirout an douar. Bon, pff, ne cheñcho netra e-keñver an natur hag an endro sevel un ti-koad just e-kichen amañ dirak an draoñienn e-lec'h ma on ganet quoi. Tu tournes sur la dos. Donne, donne ta joue. Alors, t'es content Ton visa est reçu Bah oui, le visa est arrivé, ouais. Bah oui, c'est bien, c'est une bonne nouvelle. Entre Oulan-Bator et le village où habitent tes parents, on a combien d'heures de route ah, Avec Tibous, minimum 12 heures voyage quand même. Ah ouais. Et 800 km. Tu veux voir des airs de Gobi ou tu veux monter cheval ou... Faire des courses de chevaux peut-être Ah non, tu peux pas. Alors, inspire, expire. Ça. Alors quand on va arriver là-bas, il faudra que je... Faire quoi Bah dire bonjour aux gens. Comment ah. on dit bonjour en mongol Saint Benoît. Saint Benoît. Bon, c'est saint. Jour, c'est aujourd'hui, c'est pareil, mongol, c'est bon. Après, tu veux quoi Merci. Bayr Lala. Bayr Lala. Bayr Lala. Ah, Bayr Lala. Bayr Lala. Super. Bon, l'accent n'est peut-être pas très bon. Non, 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 c'est bien, c'est bien. C'est breton accent. Eh oui. Pour parler mongol, pas de souci. Au revoir, Miguel. Oh, merci, un bon retour. Ben, merci. Merci, à, à bientôt. À bientôt. Au revoir. Ouais. Goût a ran e, eo ret din kerzhout gant ur vazh, goût a ran n'on ket den un tamm a-dreuz. Goût a ran se, met 'meus ket ur sell warnon evel un den nammet ampechet aze. Nann. Mar n'on ket un den ampechet, n'implijan ket ar ger-se quoi. A-wechoù e teu din ivez da soñjal pa welan un den o sevel diwar diwar e gador pe se. Met penaos e ra 'ta evit kerzhout hep bazh? Bet eo alies e teu ar soñj-se din. Penaos e ra? Mont a ra, met se zo souezhus. E soñj alies e teu ar soñj-se din quoi pa welan un den o sevel hag o vont. Pe o o sevel hag o tapout krog e traoù zo en un dra pe dra hag hag e kerzh o doukin o tougin un dra. Aze zo aze n'eo ket nasket mat an traoù. Aze zo un dra ha ne gomprenan ket. Pezh a blije din evel-just e oa kaout kazegennoù dibab ur marc'h dreist evit pep hini anezhe, evit kaout ar gwellañ an ebeulien ar gwellañ quoi, deus ar re wellañ. Aze e oa ur seurt skiantenn ivez, ur seurt c'hwezhadenn. Met bon, deuet oa re bounner. Ne c'heller ket bout d'ar mat o c'houlenn un taol-sikour gant an dud. Ha emañ er park du-se. Krazenn, Karig Homañ eo ebeulez diwezhañ penaos ar gazeg kozh er familh, Kaline. Hag ma merc'h Morgane ha ma mab Benjamin deus bet desket ganti gant ar gazeg-se. Ha marv oa warlene pevar bloaz warn-ugent. Krazenn, Chanig. Ya, allez, viens ma mère, viens. Deus amañ. Remañ zo disavet, desket int bet, gwerzhet e vint, hag er re gozh, pa teuint da vervel e vo troet ar bajenn diwezhañ marteze. Nemet ur marc'h marteze a vo miret un tamm c'hoazh peogwir hennezh a vev ganin kalzik. Have you ever seen a one-trick pony and feel so happy and free? If you've ever seen a one-trick pony, then you've seen me. Have you ever seen a one-legged dog making his way down the street? If you've ever seen a one-legged dog, then you've seen me. Evit sellet pe adsellet ouzh abadennoù Bali Breizh e c'hellit mont war lec'hienn France Tri Breizh Pik FR pe war jadenn YouTube an abadenn. Ar sizhun a zeu e adkavin skipailh Bali Breizh hag e vo lakaet ar gaoz war hanter-kantved deiz-ha-bloaz ar CRBC, kreizenn an enklaskoù breizhek ha keltiek. Ronan Kalvez, rener ar greizenn, a vo hor c'houviad. Kimiadiñ a reomp gant paotr Rostren, Dominique Jouve hag e driad. Setu ur c'host ar c'hoad anvet Adèle. Kenavo disadorn, pokoù deoc'h!